Enne järvele minekut viikend kurssi kehtivate piirangutega, kus kulgeb riigipiir ning tutvuge jooksvalt politsei kodulehel jääoludega. Kehtivate piirangutega ning piirirežiimi alakoordinaatidega saab end kurssi viia nii piiriveekogu.ee rakenduse abil või küsida infot lähimast kordonist. Järvele minnes tuleks kaasa võtta lisaks kalavarustusele ka isikut tõendavale dokumendile ka laetud mobiiltelefon, milles on kordoni kontaktnumber. Lisaks tuleks enese turvalisuse tagamiseks kaasa võtta ka navigatsioonivahend, jäänaasklid ning päästevest. Võimalusel ärge minge järvele üksinda. Ühes kaaslasega järvele minekul hoidke üksteise nägemis kaugusesse, et õnnetuse korral kaaslased teid märkaksid ja saaksid vajadusel abi kutsuda või seda ise osutada. Mida uut on registreerimisel enne jääle minekut, sellel aastal tundsime huvi Vasknarva kordoni juhilt Illar Jõgi. Kaugemale kui 1 kilomeeter registreerimine maastikusõidukitega on kohustuslik registreerida lähimas piirivalveüksuses. Ehk et Vasknarva kordonil on Peipsi järve teenindavaid üksuseid 2, need on alajateenistus ja Vasknarva ise. Ehk et inimesed peaksid nagu ennast registreerima. Sellest aastast me registreerime ka kõik need isikud, kes on maastikusõidukiga kaasas. Et inimesed võiksid olla valmis selleks, et nad edastavad piirivalve üksusele oma nime, isikukoodi või sünniaja ja telefoninumbri. Kalastades ei tohiks koguneda seltskonnaga väikesele alale, nii kahaneb jääkandevõime. Inimeste vahel tuleks hoida vähemalt 5 meetrit vahet nii jääl liikudes kui ka kalastamisel. Vältige paksu lumega kaetud aladel liikumis, kus jäätumine võib olla ebaühtlane ja jääkatte keskmiselt tõhem, ning valige teekond, mis võimaldaks liikuda visuaalselt eristatavalt jääkattel. Kui avastate järvejääl olles mõne ohtliku koha, siis antke sellest kindlasti lähimasse kordonisse teada. Külmarohi ja selle manustamine jätke koduseks tegevuseks kalasaagi kaalumise juurde. Kui kaotate järvel orientatsiooni, võtke viivitamatult ühendust lähima piirivalve kordoniga, et abi võimalikult kiiresti saabuks. Hinnake adekvaatselt oma tervislikku seisundit ning füüsilisi võimeid, et pika vahema kõndimise ning kalasaagi kandmisega tervisele liiga ei tehtaks. Kui märkate ohuolukorda sattunud inimest, helistage viivitamatult lähimasse kordonisse ja võimalusel osutage abi, kuid ärge seadke enda elu ohtu.